Haia, Morflasus sydd yma, a dwi'n mynd i ddangos I chi sut I wneud brechdanau cwci dough bach. Felly I ddechrau, mae da ni menyn, blawd plaen, siwgr brown, cas o siwgr a chocolate chips, a dwi'n mynd I adio popeth i'r bowlen. Dwi'n mynd I gymysgu'r cynwysion hyn I gyd tan bod nhw'n creu dough eitha trwchus. Mae gen I bach o cling ffilm nawr, dwi'n mynd I roi'r cymysgedd ar y cling ffilm a'i rolio mewn I cylinder. Felly roliwch hwn tan bod y gyd yn llym ac yn eitha hafal. Yn y rewgell nawr am tua hanner awr. Nawr bod y cwci dough wedi caledu, dwi'n mynd I dorri mewn slices eitha trwchus ac yna I roi yng nghanol y bisgedi fel brechdan. Mae'r brechdanau bach wedi'i wneud, felly dyna gyd sydd angen wneud nawr yw I doddi'r siocled gwyn a'i arllwys dros y brechdanau bach. Fi wedi defnyddio siocled gwyn fan hyn, ond allwch chi ddefnyddio unrhyw siocled chi moyn. Mae rhain yn mynd I fod yn lush. Mae rhain yn barod I fynd i'r oergell am tua hanner awr, a maen nhw'n barod I fwyta ar ôl hynny. Dyma rhain sy'n gwneud yn gynharach gyda siocled tywyll. Maen nhw'n rili hawdd I wneud ac yn hynod o flasus. Sneb yn gallu dweud na I rhain.